Targed gryf gan Cain Owen. Kirkhoff ar flic ymlaen. Flic arall ymlaen at Miles Davies ac arbediad o'r safon ucha gan Joel Torrance. Gwaith da i greu'r cyfle, arbediad gwell. Cain Owen sy'n mynd amdani. Arbediad yn fyna. Arbediad dwbl. A trydydd tro gan Corey Foggarty. Rhywsut. Caernarfon ddim yn trwyddo i osod honna yng nghefn yr hwyd. O'r teg i'r golwr. Problemau fan hyn, Jeffries, Jordan Williams. Seitiau'n mynd, taro'r postyn, a pan mae hynny'n digwydd, mae unrhyw beth yn bosib. Mae hwnna'n arbediad wirer, o bosib yr ora tymor yma. Clark, Jordan Williams. Problemau fan hyn, Clark, Connor Roberts, eto yn achub Caernarfon. Ben Clark yma, mae'n gwybod yn union be mae'n ei, mae'n gweld y bwch, ond mae Connor Roberts yn gwybod be mae'n mynd i drio wneud hefyd.